Nyob zoo rau peb ib tsoom cov phooj ywg thiab cov uas nyob hauv huab cua. Ntawm no yog teb chaws Nyab Laj qab teb. Lub zos no peb hu hais tias zos Pob Tsuas, ntawm peb Hmoob lub chaw nyob. Peb tseem ua lub neej nyob txom txom nyem, tej kev mus los tsis tau zoo, es peb lam nyob daws siav rau teb chaws Nyab Laj. Hais txog nej cov uas mus nyob teb chaws Amelikas, nej twb tau zoo lawm ntau heev. Tsuas tshuav peb cov Hmoob Nyab Laj teb chaws no thiaj li raug txoj kev txom nyem thiab ua lub neej nyob rau tej kaum dej kaum hav thiab nrog rau tej roob zeb roob tsuas, ua neej nyob txom txom nyem los peb tseem ua lub neej tsis caum cuag lwm leej lwm tus thiab. Hnub no kuv yuav los thaij txoj video no rau nej saib. Teb chaws no yog ib lub teb chaws nqaim heev, tiam sis peb cov Hmoob nyob coob coob kawg li. Ntawm no kuv los tso rau nej saib dhau lawm. Kuv yuav los thaij lub pob tsuas rau nej saib. Ntawm no yog lub pob tsuas uas nyob rau thab Viaj Nam los yog qab teb ntawm sab Nyab Laj teb. Tej no tej chaw uas luag lwm haiv neeg tuaj mus khawb ua ke mus rau saum tej roob, tiam sis tej nom tej tswv luag tsis pom zoo los yog luag khawb khawb txog ib tog luag cia li tso tseg lawm. Tej no peb tsis paub tias lawv yuav khawb los ua yam dab tsi. Kuv zoo siab uas hnub no kuv los thaij txoj no tso rau peb txhua leej txhua tus tau pom. Peb tej vaj tej tsev ces khawb tej kwj deg tob npaum li no thiaj mam ua tau tej tsev nyob. Peb tej vaj tej tsev nyob rau saum tej roob, tej kev nyob rau hauv tej hav. Nej saib mus rau tim uas lub roob tim no yog ib lub roob uas peb hu hais tias pob tsuas. Saib mus rau ces nram uas muaj lub pov siab siab puag nram no ces yog mus rau nram uas lub kiab uas yog Nyab Laj lub kiab lawm. Peb Hmoob tsis muaj ib lub kiab nyob qhov twg. Peb Hmoob lam nyob khwv noj khwv haus, nyob nrog rau tej kev txom nyem. Qhov no kuv los tso rau peb tau saib tej kev uas peb mus los thiab tej vaj tse uas peb khawb ua tsev nyob. Peb yuav tsum khawb tob npaum li no peb mam ua tau tsev nyob. Twb tsis muaj ib qho av tiaj los yog av tus. Tej no yog tsheb laij peb mam ua tau tsev nyob xwb. Peb khawb tob npaum li no lawm peb mam ua tau tsev. Siab tshaj plaws li os, siab tshaj lub tsev lawm os. Nej cov uas mus nyob teb chaws Amelikas ces nej muaj chaw tiaj chaw tus nyob lawm, nej tsis txom txom nyem ib yam li peb cov Hmoob Nyab Laj lawm os. Es kuv yuav los tso xaus li no xwb. Nyob zoo nej cov uas nyob teb chaws Amelikas.